Mwa Yesu! Mwa Yesu! Mwa Yesu Mwa Yesu! Jesus, take away from me! Musa gw'ekyambere when you have anger you can even break people, you can break cups. Mbwenu Mukama Ruhanga akatuha Mutima Orikwera. Mutima Orikwera ogwo natuyamba becomes the power more than anger. Naba muhango okukira ekiniga. Naba muhango okukira endwara. Naba muhango okukira okwenda kwita. Ku akukuzamu akwegyesa ebya Yesu. When the Holy Spirit comes and is always there, we must wait for him all the time. Tutaaha kumurinda ibara akanya nitushaba nitumanya ngu Yesu akamutuheereza ngu agube ari omuhwezi waitu. You have a helper. Munywani wangye iwe wabatisiibwe omu maizi n'omu Mutima Orikwera kandi okaija kutunga konfirmasiyo okahamibwa kuba omuntu orikubaasa kutwara obukama bwa Ruhanga. Because konfirmasiyo n'obushoborozi obw'okutwarira abandi ekigambo kya Ruhanga. Kandi okubatizibwa okw'omunda okw'omu maizi n'omu Mutima Orikwera n'okuhindura amagara gaawe okaba orikwera. Hariho entaaniso. Tiise Mukama, tiise Mukama. Mumpe emikono yanyu tiise Mukama. Obu ori aha, as you are here, Oine amaani ag'okuba omwana wa Ruhanga. That is inside you. Omunda yaawe okwo natuuramu ogwo ou Ruhanga yakuuhiremu. Tokakikwata. Amiina. Ogwo niwe aturesire hanu. Nikyo nibabagambira akagoba, bagamba akantu kakye, kwonka ahabw'amaani ago agakutuuramu, murundi waaza kubatizibwa, okagaruka kuba omwana, tukagaruka tukaba abaana ba Ruhanga. Ahabw'okuba abo kibi kya Adamu na Eva, tukaba tusiisire. When Adam and Eve committed sin, humanity lost power. But now with Jesus Christ, we have power. Ahabw'amaani ga Mukama waitu Yesu Kristo, obu twine Yesu, twine amaani, twine obushoboorozi. We can become holy. Nitubaasa kuba abahikiriire. We can move in holiness ahabw'okuba twine okutuyamba because we have someone who is always directing us. N'oha? Ni Mutima Orikwera. Amiina. Gambira mugyenzi waawe, Nimbaasa kuba omuhikiriire ahabw'okuba nimanya, ninkimanya ngu nyine orikunyamba, ni Mutima Orikwera owa Yesu. Amiina. Teera Ruhanga omu ngaro ahabw'okukukunda. Naija Hariho akantu akandi aku aku ngiire kukyenga nkaba mbwenu Ruhanga ku oguma noogumizamu noomuhikiriza aine oku arikukwegyesa. Hariho kati kimwe twayegire ngu omukono gwawe gwa buryo hataho maraika omurungi. We have learned in our own catechism that on your right hand side there is the, the good angel always guiding you and on your left hand side there is the, the kingdom of God has come. Obukama bwa Ruhanga bwija. And the kingdom of the devil begins to move out with its difficulties. Kandi obukama obu. What is not of God begins to move out now. Kandi ekitari kya Ruhanga kiine kurugamu kikashohora eshaaha egi. All the sicknesses you have are not supposed to stay there. Oburwaire bwona obu oine tibushemereire kugumamu. The anger, the Ekiniga, unforgiveness. obutasaasira. Our bodies begin to be blessed. Emibiri yaitu yatandika kwakiira omugisha. The temple of the Holy Spirit. Ahabw'okuba turi hekalu ya Ruhanga. Jesus is moving into you, into me, setting us free. Yesu ariyo natambura. Reeba yaija owaawe, yaija omwangye, ariyo natukomorora. The Holy Spirit is connecting us to Jesus. Mutima Orikwera ariyo natuhikaanisa na Yesu Kristo. And Jesus to the Father. Kandi natuhikaanisa na Ruhanga And we Taata. become the holy people of God. Tube abarikwera aba Ruhanga. So what is not of God start moving out. Hati buri kimwe kyona ekitari kya Ruhanga kitandike kushohora oburwaire. And by the blood of Jesus Christ Kandi ahabw'eshagama ya Yesu Kristo we are being healed and clean. turiyo nitukira kandi turiyo By the nitwozibwa. wounds of Jesus Christ Ahabw'ebironda bya Yesu Kristo we are being forgiven. turiyo nitusaasirwa. Ah, gumizamu kwonka reka Mukama akukwanise. And when the Holy Spirit is connected with us, Kandi Mutima there is a Orikwera lot of joy. There is we get drunk Mutima Orikwera ku of the akuheza life of kwija God. tutunga amagara masya aga Ruhanga. The experience of heaven comes. Kandi tuhurira orikushusha ati turi omu iguru. Mikono yawe gireke ahaiguru nk'oku tokwija kureeba ebi Yerekurire kimwe reero Mukama akwijurize kimwe. Leave your hands up as though in surrender, letting everything to the Lord. You are not minding about your family. God is taking care of your family and everything about you. Otakaafayo eka yaanyu, Ruhanga ariyo na, na, nagikwataho. And the life of the repentant people, when the Lord is moving in you, it's like a earthquake. Kandi waaba oyetiisize oyehaireyo, Mukama yaaba naakutamburiramu nooba nooshusha oti n'omusisa. Sometimes it's just on the air, like air. Kandi abamwe noohurira orikushusha oti A fresh air. n'akayaga k'omutaano akabeho kakukurabamu. There he is. Reeba ngugwo. The Holy Spirit is coming. Mutima Orikwera ariyo He naija. has arrived upon you. Ngugwo yaakuhikire. Connecting you with Jesus. Naakuhikaanisa na Yesu. And the Father. Na Taata You are a Ruhanga. heavenly person now. Ori omuntu ow'eiguru hati. Being healed, spirit, mind and body. Oriyo nookizibwa. Omu mutima, omubiri, omu nteekateeka yaawe yoona. And we are getting drunk of the heavenly experience of joy. Kandi oriyo nosinda okushemererwa okw'eiguru. And the Lord himself says to us, by his, his, his joy is our strength. Kandi Mukama wenka natugambira ngu. Okushemererwa kwe nigo maani gaitu. Boona abaine endwara eza kansa, za puresha, ababuzire oruzaaro, bataaha amaka gatari marungi, okushemererwa kwa Mukama nigo maani gaawe. All those who have been downtrodden with cancer, with all kinds of diseases and ailments, the joy All of the the Lord. difficulties in the family, all the economic families, the joy of the Lord is your strength. Omunyangararo gwona oguri omu maka, okushemererwa kwa Ruhanga nigo maani gaawe. Don't disrupt your joy with clapping, let the joy move into your heart. Eshaara yaawe otakagiteganisa n'okuteera engaro. Ikiriza okushemererwa okwo okwa Ruhanga kwije omuri iwe. The Holy Spirit is overshadowing you, connecting you to the life of Jesus, and you are going to live the lifestyle of Jesus, Mutima a heavenly experience. Mutima Orikwera ariyo naakubumbatira, naakwijuza amaani ag'eiguru, arikugira ngu orabe omu magara ago, otunge amagara g'eiguru. And the blind will begin to see. Reero aba empumi zitandika kureeba. The cripples will begin to walk. Abarema batandika kutambura. The sterile people will begin to be set free. Ababaire bari omu kihome batandika kuseeturwa buhooro. The high blood pressure begins to be normal. Ababaire barwaire puresha batandika kutereera. Those who have got pressures, they have trouble, the diabetes, all sicknesses begin to move out, to shake out of you. By the blood of Jesus Christ, you are healed. Ababaire murwaire puresha na sukaari ez'eshaaha bitandike kukurugamu ahabw'eshagama ya Yesu oriyo nooseeturwa buhooro.